Nhos ser ben-vindu a es diretu. Bo ki sa ta entra dipôs es live sta kumesadu. Odja ti fin pamodi nu ten fala di asuntus diversus ki sertamenti bu ta gosta. Dexa bu komentáriu, sujestons di kuzê ki bu ta krê pa nu ta fala li na diretu, ok? Bo ki bo ki sa ta entra ba ta kolabora na komentáriu. Eu se kuzê modi, nha nómi é Nilton Levy y on é la. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai. Uh, es dia li N kre faze diretu más vezes, mas ten dias ki ka ta ser pusível. Nton, pur isu, na dias ki ser pusível, N ta spera kolaborason di nhos tudu y partisipason di nhos tudu. Inda N ka ten un tema asin ki N pode pensa ta faze, mas prontu, nhos pode senpri ta sujiri temas na kumentáriu, komenta. Dija, nhos ki sa ta entra, nhos poi gostu Y undi ki nhos ta tekla, ok? País, sidadi, undi ki nhos sta nes izatu momentu, pa nu sabi di undi ki pesoas sta ta konekta, ok? Bora la, partisipa na komentariu y é nois, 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 é nois. Kuzê ki sta fladu na mundu go? Tene asuntus, uns ideia fixi pa mi fla nhos tanbe, algu mutu inportanti ki sertamenti ta ser di agradu di nhos i nhos ta gosta di sabe. Nton, dja bu sabe, partisipa na komentariu. Undi ki N ta teka? É modi Carlos, tudu bon? Cleidir, Cleidir sta ku nos tanbe. El Black sta na Luxemburgo. Ok. Carlos fla kantu anu dja ten na youtube? Dja N dura ku es konta na youtube ma so N kumesa ta ser youtuber mesmu dja faze un anu N kumesa 24 di janeru di 2019 ok agradesidu pa partisipason kontinua ta faze bus bu interrogason ô dexa bu sujestons na komentariu ya. Sonia, olá Sonia, nice. Pessoal, N kre sabe di undi nta ta tekla, nhos dexa-m sabe na komentariu. José Barbosa fla mi sta mi sta sta da boa noiti. Bon, li inda sta 6 ora y 35. N ka sabe si é pa da boa noiti ô modi. Stefano, é modi Stefano? Sta di na Holanda. Oh, Holanda é fixi. Por akazu nha txiga di di bai pa Rotterdam, ka konxe, nha txiga di bai. I ya, é fixi pa kel ki N odja, pa kel primeru inpreson ki N ten, pesoas di la é super fixi, kabuverdianu ki ta sta la é super konportadu i ospitaleru tanbe. N da pa persebe isu, ya. Xa-m odja li ken ki sa ta fala. Lei Leidnir sta na Purtugal. É modi Purtugal na ki zona na Purtugal? Na ki ladu? Na sentru, sul, norti? É modi ki nomi? Silvânia Boas sta na Porto, Purtugal. Então, bem-vindo à live, ok? Si tene sugestão di tema também dexa ali na komentáriu. Nu tene José di ki sta na Merka diretamenti Merkas. Sónia Lopes di Fransa. Bienvenue Sonia. Paulo Veiga di US. Kabuverdianu spadjadu pa tudu mundu, dja N odja ma nu sta li en pezu. Carlos faze pergunta, el fla YouTube ta paga dretu na Cabo Verde? Odja, pa ser sinseru, ser youtuber kabuverdianu bu ka ten txeu txeu ganhus asi sima kes otus, ate pamodi si bu públiku maioritariamenti é kabuverdianu, ô midjor é kaba si bu públiku tráfiku ta ben diretamenti di Kabu Verdi ka ten asi tantu sustentu en termu di ganhus, ka simé? Mas N ta kridita ma más pa frenti, ken sabi, ma merkadu kabuverdianu ta ganha algun notoriedadi y ta intendi di divulgasons dijitais y youtube ta ten riferensia, ta intendi ma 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 públiku kabuverdianu pode sin ser un grandi públiku pa monetiza y pode aumenta nos RPM, CPM, tudu isu. Ya Carlos, obrigadu sa ta partisipa, ok. Lady fla-m el é di Covilha. Covilha N ka kustuma obi ta fladu go. N ka kustuma obi ta fladu pur akazu. É Covilha ô Covilha ki ta fladu, ki ta prununsiadu? Zona sentru, ok. Stefano Mendes, Mas abo é di ki zona na Cabo Verde? Ami é di Tarrafal, sidadi di Tarrafal, sidadi ki ta fika ao norti di ilha di Santiago, ok? Ya, li ki nasci, N kria maior parti di nha vida foi li. Dipôs alguns stivi na Sal pur 2 anu, dja N tivi algun anu tanbe na Purtugal, Fransa, si. So es mumentu N sta na Tarrafal, Kau Verdi. Ok. Maria Veiga, olá, ser benvindu. N ta gosta pa sta li senpri ku nos ta partisipa, ya. Sofia, Sofia Ivone fla bon fin di tardi li di Kau Verdi. Sta na Kau Verdi? Oh, boa. Márcio fla boa noite. Não há notícia sobre Mota Júnior. Bem, até agora só sabemos que ele está desaparecido. Ainda não há nada confirmado sobre o desenrolar da história ou como está sendo o encaminhamento do trabalho da polícia sobre este caso. E assim que houver alguma confirmação, vou fazer o possível para trazer aqui para vocês fãs do Mota Júnior, tá bem? Agradeço a vossa preocupação nesse caso. Ok, Carlos fla, nunka bu ten, nunka bu ben Merka. Merka por acaso inda não, ainda não, ok, ainda não. N ta gosta bastante di ter di ba konxe e quem sabe num futuro próximo ta ser possível. Stefano fla, thanks, ok Stefano, tranquilo. Evelise sta ku nos, olá Evelise, seja bem-vindo à live direto li na YouTube, ok? Kre faze kel plataforma, kel komunidadi fika li kada bes más grandi i ta dipende di nhos, pessoal. Si nhos tene sugestão di algun tema, nhos pode dexa li, nu ta ba, nu ta ba ta dialoga sobri, ta faze un dibati abertu, pode ser, ok? Ya. Ok, ta fika na Tabaris fla distritu Kastelu Branku. Kastelu Branku dja obi ta fladu. Sia, Kastelu Branku dja N obi ta fladu pur akazu. Carlos fla, pamodi bu ka ta faze vídiu di react music? Epá, mi N ta gosta más di faze komentárius a volta di algun sobri sertu lansamentu ou sobri react di un vídiu, tipo poi un vídiu ta rikore ou ta odja. Inda nau, N sai un múzika ô asin, inda nau. Ma N pode obi kel múzika, kel trabadju, dipôs ben li sprimi nha opinion a volta di kel di kel kontiúdu. Ya. N ta agradese txeu bu partisipason li, ya. Kontinua. José, Kre pesoas fala sobri situason di vírus na Kabu Verdi, pamodi própi enprezáriu ka sta apoia nos sosiedadi. Enprezárius ka sta ta apoia? N ka sta ta N ka ten kel informason la di enprezárius kauverdianu ki sta ta apoia es kauza. N ta kridita ma nos kauverdianus é un povu solidáriu i nes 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 épuka li nu ta apoia sin i ten provadu isu tantu imigrantis kauverdianus imigrantis ki ta sta fora ki kontise kualker kuza dentu Kau Verdi es ta mobiliza en masa pa buska rikursus pa djuda kel pesoa ki sta na kel situason difísil a supera. Sima nu ten tantus kazus, nu ten tantus nomis kauverdianus ki nu pode ben li i izenplifika ki ta kontribui pa kela. Mundu tudu sta ta pasa pa un situason konplikadu, tudu mundu dja sabe, ne? I propi guvernu ten fetu un trabadju, N pode fla, na midida di pusível bon i ki sa ta tenta au másimu faze kon ki es vírus ka atinji Kau Verdi, né, ka atinji-l sima sa ta atinji otus país. I pamodi nu sabe frajilidadi ki Kau Verdi ten, nu sabe nos difikuldadi ki nu ten, nu sabe nos modi ki N ta fla-u en termus sanitáriu, en termus di saúdi, ma nos é vulnerável i purtantu privini di es mal é midjór ki tudu remédiu ki nu pode faze, é midjór midida ki nu pode toma pamodi dexa isu ben atinji-nu so dipôs pa pensa na konbate ô na rezolve isu. Nu sa ta oja di otus país ku N pode fla-u kondisons mutu midjór ki Kabu Verdi sa ta pasa pa un sufoku. Nton midjór forma disu é privini i kolabora ku otoridadis, pesoas konpitenti nes ária. I. pa ki kes kalamidadi ki sa ta atinji-nu ka atinji-nu di un forma grandi. Ka simé? Ya. I sobri inprezárius pa pa ajuda, N ta kridita ma sin, ma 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 pode ma pode ma ma ten ma ten inprezáriu, pesoas ki sa ta involve nisu. Ate li na Tarrafal, sidadi undi N ta sta, ten un, é ka un otel, é ka un pensãu, mas é un spési di pensãu, gosi nomi N skese kuma ki ta fladu, e txoma pontu di inkontru. Tipu, es es disponibiliza kel kel pensãu, kel spasu, pa kazu pesoas, kazu guvernu o o o puder lokal intende uza-l komu spasu pa kuarentena, bu sta ntende? Pa pa pesoas ki sta ku suspeita di di vírus o ki sta ku ki tene ki tene ki sta kontaminadu pa bai pa kel spasu pa sta la. Tanbe na otus lokalidadi, na otus na otus Na otus sidadi na Kabu Verdi ten otéis, pensons ki ten stadu ta faze isu tanbe. Sa ntende? Dja dja asumi kel-la komu un. Nton, ta atxa ma kel-li é un atu bondozu ki nu debe sin faze nes mumentu li. Só ten asosiasons ki ten mobilizadu rikursus i alimentus pa pesoas i pa intrega na famílias más karensiadu. Kel-la tanbe é un di kes ason ki nos nu pode faze. Pesoas. Simplesmenti o fatu di sa ta kumunika, tanbe uza plataforma komu redi sosial ô un pájina grandi ki bu ten, sa ta dibati kel asuntu di sa ta fala, tanbe é un forma di di kada un sa ta ajuda pa ne pa pesoas sta más konsienti, más pa konsiensializa ku isu tudu. Vamos continuar. Ah, Carlos fla, faze vlog na Cabo Verde, ten txeu lugar bunitu y ta ser bon kuadru na kanal. Ya Carlos, kel-la é excelenti. Mas nunka N ka edita-l pa N pô-l online, so N ten kel prigisa la na mi tanbe, mas prontu, é senas ki sta na un futuru prósimu ki pode ben kontise, projetu, ideias ki sta pa ben. Ka sta mete txeu kuzas priparadu na ideia inda i nhos ta odja ki sta ki sta na kanal. Nick modi tudu bon? Bem-vindo a live. José fla dexa somenti propi xinês. N ka sabe di ke ki bu sta ta fala referenti a kela. Dipôs el konplimenta, Pur ki ser pur ki ser kriadu site online undi tudu imigranti pode da ses kolaborason. Pur ki pur ki ser kriadu pode ser kriadu talvês si bu fla sites online undi tudu imigrantis pode da ses kolaborason online. Ya, izatu José. I axu ki kila sta ta kontise. Kila sta ta kontise, ten pesoas ki sta ta mobiliza pa kila, bu sta ntende? Pesoas tantu ku inisiativa privadu ô grupus ki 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 faze kon ki kila sa ta kontise sa ta kontise N ta kridita ma ma nu ta konsigi kada vez mas i mobiliza pesoas pa solidariza ku es kauza ka simé pa djuda kes mas nisisitadu ki nes mumentu di izolamentu sosial son pesoas ki alvez trabadjus ki ka ten modi N ta fla-u un garantia o o ka ten diskontus sosiais ki es pode nes mumentu li pa es sta ta ten rendimentus pode ku kes inisiativa li djuda kes pesoas la ta ntende i propi guvernu ten stadu ta faze li isu N ka sabe na pratika modi ki sta ta anda mas guvernu anunsia kel midida di ajuda kes trabadjadoris na setoris informais ta ntende Alguns ta ben ten apoiu di 10 mil skudu mensal, ten otus ki ta ben ten más, bu sta ntende? Nton, N ta kridita ma kes mididas la sta ta ser inplimentadu pa ki minimiza, N pode fla, sufoku di kes famílias. Ya. E ten bons vídiu di diferenti lugar na Cabo Verde. Yeah. Obrigadu pa sujiston di kanal. Ruben, boa noiti. Kuzê sta fladu pa li? Eu li N fla munti kuza. Boas horas é títulu, mas pesoas sa ten sa ta interaji di ses manera ku kistons variadus, ok? Nhos sta tudu konvidadu a partisipa na kumentáriu tanbê. Yeah. Kuzê ki N sta faze gosi li? Pessoal, si nhos ten algun tema ki nhos atxa pertinenti N fala sobri el, nhos dexa li, ok? N ta N ta komenta a volta. Carlos fla, N gosta di bu kanal pamodi poku joven na Cabo Verde ki bu ta atxa ta faze kela. Kontinua. Obrigadu, obrigadu pa es vizon i pa pa insentivu ki bu sta ta da. Ideia é sin é kontinua kresce kada vez más, motiva otus jovens tanbe a dizenvolve ses projetus online na YouTube si es atxa ma é un plataforma ki pode korresponde a u ki es kre. I mi N ten algun speriensia, N kumesa un anu atras, antis dja N tinha tudu kel konhisimentu i tudu kel N pode fla-u fórmula di faze isu i N ka sabe si sa ta da sértu, ma N ta kridita ma sin, ma sa ta da sértu. Pesoas ten stadu ta resebe-l di fórma puzitivu i isu é gratifikanti pa mi. Ideia kresce kada vez más i N ta kridita ma so vale pena ku nhos suporti, ku nhos apoiu, sa ntende? I ya, nu kontinua djuntu. Bora bora, qual vai ser próximo comentário? Nhos ka kre da un tempu pa nu fala volta? Epá, kada pergunta, kada comentário ki pô nu ta ta nu ta ta reaji sobri, ya. Bu pode te pobri ma keli ka no. Podia até ser pobre ma ka ten nada dau. Kes ki sa ta entra novu li, pesoas novu ki sa ta entra, nhos é di undi? Nhos fla-m kes ki inda ka fla pa N sabe di undi ki pesoas ata ten. Kada un ku ses afazeris i komu nu ka ten un tema asin sertu ki nu sa ta fala del, pode ten es Es kera tanbê. Carlos fla kal k'é maior artista di Kabu Verdi. Carlos, bu gosi bu faze un pergunta un poku asima, ten un poku puxadu en termu di di pa N fla maior artista é un kuza grandi. Pa N fla maior artista di Kabu Verdi, tipu Ave Maria, brother gosi dja bu pega-m go. Eu ten txeu artistas ki N ta admira, ten txeu artistas ki N gosta, sa ntende? I li nha frenti sta un livru di un, di Princesito, artista li di Tarrafal, anu. É un artista alén di faze múzika, múziku, konpozitor, tanbe ta skrebe finason, é linha ki el skodje pa el leba se mensajen, se konhisimentus. É un ómi ki invistiga txeu, ta invistiga na várius ramus, tantu batuku, sa ntende? E prinsipalmenti batuku, el ten un vasta spiriénsia sobri es ária, ki é un múzika kabuverdianu ki nu meste sen da más atenson y N ta kridita ma ma ta poi Kabu Verdi na mundu fóra até. Prinsesito é di kes artista ki N ta admira na Kabu Verdi, un otu artista si ki é grandi. Yo, N ta ba ta pensa, N ta ben fla-u. Oh, N ten li más un youtuber, Mitza Alfama. E modi, tudu bon? E ben logu ku tema, turismu na Tarrafal, modi ki nhos ta vive-l, aseitason, nhos ki di la. Ah, tema interesanti pur akazu. Turismu é un tema ki é dibatidu txeu, dja faladu. I N pode fla-u un pontu fórti ki nu ten. I N ta kridita, antis N ta odjaba Tarrafal ku txeu turista, N ka sai pamodi, ma un bes Tarrafal tinha txeu turista na mar tudu. Sima ki arma perde un poku di kel dinámiku la i últimus ténpu li ten tinha stadu ta ta volta, N ta nota isu. Ma turismu talvês é ka nen sô pensandu na kel ki sta ben di stranjeru até mas propi turismu nasional Tarrafal é forti na kela. Sabe pô na épukas di veron ô mesmu na sábadu dumingu ta ben txeu pesoas di praia di Santiagu di Somada prinsipalmenti tanbe ki ta ben pa nos praia di mar ta kontenpla nos mar i kela tanbe é un forma di faze turismu kerendu ô nau. I nton, alvês nu ten kel noson ma turismu é sô kes ki ta ben di otus país, mas mésmu ten turismu lokal. I u ki ta falta, ta falta talvês é kria kondisons ô más kondisons ô midjora kel kondisons ki ten pa inpulsiona nos turismu, sa ntende? Pamodi N ta lenbra ilha di Nasal, pur izénplu, Santa Maria, N kustuma vive la 2 anu i na kel épuka ki N ta viveba la, Konparandu ku oji, es sta totalmenti diferenti, sta mutu más mutu más krixidu, bu sta ntende? I lugaris ki éra kazas normais, ki ta fikaba na bera di praia, dja ka torna otéis, pensons i restorantis. I kes pesoas, tipu, ô es bende txon, ô es faze negósiu, ô algun kuza du tipu. I. Na kel rua ki N konxe na rua di prasa pa i, epá bu ta andaba na kel épuka ki N staba na skola bu ka ta obiba nada, nin múzika, nin barudju. Mas gósi é difísil bu sai di un beku pa kel otu bu ka atxa un múzika. Ou seja, kada restaurantis, kada bar, spasus i ten múzika au vivu, bu sta ntende? I ku isu ta jera dinheru pa kes artistas ki sta la ta faze múzika, atuasons, bu sta ntende? Alvês ten dansa, dansarinus ki ta bai ta anima. Nton tudu isu ta jera un dinheru na volta, na kultura mésmu pa pesoas ki sta faze múzika, ki ta toka, ki ta kanta, tudu kila. Tarrafal ten, si tinha na Tarrafal isu, epá, era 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 forti, bu sta ntende? Pamodi nu ten li grandis talentus na múzika, malis ki ta toka, tudu isu. I avendu públiku ki ta gosta di kes kuza la, es ta kaba pa es pa es ganha dinheru ku isu, pa es didika kila más i ta vive di kuza ki es gosta. Kel-la é un Voltandu pa kel ki stura alguns otéis, N ka sabe. Bon, i kel ki N konxe, kes ki N konxe, ten uns ki ten bons kondisons, mas óras ki nu ta pensa nun grandi turismu, é nisisáriu más kuartu, é nisisáriu un otel más grandi, otéis más grandi, sa ntende, pa pa númeru di pesoas ki ta ben. Má N ta kridita ma Tarrafal, nos praia di mar, é pikinoti, bu sa ntende, pa bu sunha un turismu grandi. Bu pode fla, ya, é un praia ki ta odja la, konparandu ku alguns praia na Kabu Verdi é grandi, má nau. Si bu pensa nun turismu mésmu, a nível, pur izénplu, ku ta odja na Sal, ki praia é grandi, bu ta bai, bu ta odja monti turista li. Ke pa bu ta poi 1000 la la ou 100 ou 200 la dja dja intxa dja nbasti bu ta fika superadu i alvês bo ki é nasional bu ka ta konsigi bai bu sta bu xinti ben bu sta ntende pa toma un banhu na mar dretu pa bu sta na areia ta divirti dretu pamodi bu sta ta fika konfrontadu ku monti pesoas i alvês propi bu ta xinti konpleksu na sta na meiu di kes anbienti la bu sta ntende nton é un kuza ki pode ser ten se vantajen i se disvantajen nton nu ten ki odja na kes dos forma li. Ma un dia bu pode mi dze un é un sena konpleksu ben fala del gosi li xa kuzê ki N sa ta fla. Ok kriolus família di Brockton ben-vindu ya kriolus José purki tanta purki tenta faze bons temas diretu ku prublemas di sosiedadi es ta infrenta ya kel é bon ideia pur isu nhos da sujeston di Tema nu ta aborda isu. Stefano, Na undi ki N pode atxa libru di Prinsesita? Ainda ka sta dispunivel na tudu livraria, ma na Kabu Verdi na kes prinsipal pontus dja sta, ok? Sobritudu na ilha di Santiagu, na kes otus ilha ainda N ka ta garantiu, pamodi ben surji un livru ki sai dipos ki ben kel pandemia li, si distribuison tanbe tive ki ser paradu. Ah, Ivan fla, Nunca te ouvi falar português, fala aí um pouco. Ok, vou tentar falar português para assim perceberes ou então veres como eu falo português. Valdo fla, N sta obi bu, N sta obiba bo ta kanta baixinhu la, nton nha opinion é di bu poi un son ambienti Baixinhu. Ah, bu kre pa poi múzika na fundu? Ok, N ta pensa nisu. Mitza, el ki da sujiston sobri turismu, xan kuzê ki el fla si. Ya, tanbê N ta atxa, N ta bai désdi mininu. Un bês tinha más turista internasional, gósi é más nos di Santiagu. Basora fla, Boa tardi. Djoben, N gosta, N gosta bastanti di bu partisipason tanbê na nha live li na YouTube. Bem-vindo. Mitzi fla, é bom também. Ya, Mitzi. Oh, não. Susan, dja manda uns emojis. Igor, olá a todos. Olá, Igor, bem-vindo. Gosto contigo. Ya, Mitzi, obrigado pa esse tema turismo. Sima foi um tema ki nu pode fika horas ta, ta debate. E mi N ten uma visão sobre isso. Também tenho as opiniões. Alvez, muitas vezes, nhos pode ka concorda, mas pronto. É um assunto a debater. É di kes fonti di rendimentu maioris ki Kabu Verdi ten kuazi, bu sa ntende? Nton é nos putensia, ya, nu ten ki ten ki sabe modi ki nu ta faze pa kria. É isu aí Quem vai ser o próximo a comentar? Tavares, kenha ki bu atxa ma é más bon MC, Tranka Fulha ou MC Prego Prego? Ave, abo sa ta faze pa responde kenha ki é más bon, Messi ku Cristiano Ronaldo? Ka sabe yo, é dos bon. Mas sinseru entri MC ku tranka MC tranka bulha ku MC prego prego é ke más bon yo pegan dja ma prontu pa kel ki nota tudu dos ten ses pontu forti i tudu dos es ta inkaxa na algun ladu sa ntende N ta kridita ma es ten mesmu vokabuláriu muitas das vezis nton es é tipu ke É dos fidju di mesmu mai, es é parentis, es é tãu prósimu en termu di jéneru, en termu di jeitu, en termu di muitu das koizas. MC Prego Prego, N odja ma el ten algun versalidadi en termus di di jénerus, ke dja lansadu múzika na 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 afro, dja faze dja faze dja faze rap, dja faze kizomba, nton el ta mostra kel versalidadi na kes diferentis jéneru la. E MC Tranka Fulha el ten un karisma forti y y en termus di di umor, si múzika ten más umor, más kontiúdu umoradu, sa ntende? Y nton, epá, kel-li é pontu forti di kada un des ki N sa ta mostra-u. Ya. Agó pa N fla-u kel ki é midjór, nha manu, N ka kre géra ku rapá. Maruka fla, Anilton, bu ka txeka nha novu trabadju? Maruka, Gatu, undi ki sta bu novu trabadju? Fla-m li, N ta txeka gosi. Igor, É isu aí, un verdaderu, un vendedor di floris. Oh no. Mitza fla, Modi ki bu ta xinti sendu un kriador di kontiúdu dijital, YouTube, vivendu na Kau Verdi? Ya, Mitza, odja, nha maior difikuldadi oji standu na Kau Verdi é kiston di internet, sa ntende? Po, enbora N ten internet na kaza, mas ainda ka sta au pé igualdadi ku nhos ki sta sta la. So pa ten noson, upload li di meu é tipu, N ka ten, nen ka ta txiga ves 70 kbyte pa minutus, N ka sta so ta intende, tipu, ka ta txiga 1 mega pa minutus pa faze upload, i download si txiga 10. Bu sa ntende? É txeu. Eu acho ki nen isu. Tipu, N sa fla kel ki N tene na kaza. I ten otus, otus, otus talvez sirvisus, mas inda sta dispunivel so pa grandis inprezas. Bu sa, tipu, munti propaganda ki es tene la. N tive ta faze un runion ku es, es fla-m kila. Obi otu, N pode fla-u. N atxa interesanti, N atxa interesanti, mas inda N ka sprimenta pa N sabe. Ma N sa ta fla na kel ki N tene. I N ta kridita ma si N ten un internet más forti, minina, hee, ka ta pudedu ku mi. I sertamenti nen so mi. Ta ben, tipu, ta flui, ta tinha más, más pesoas ki ta fazeba kontiúdus. Alén disu, di ser, di ser, di ser, di ser, N pode ta fla-u, di ser un lentidon ô di ser fraku internet é karu konparandu ku, ku nhos ki ta sta la. Bu ten noson? Tipu pode ten un internet N pode fla-u kuma ki ta fladu? Sen limiti ne ô ilimitadu el ta bai rondau 6 mil iskudus é 60 euros i la Purtugal N ka sabe si ku mesmu sirvisu mesmu ku midjor liberdadi di internet é pa un valor mutu menus se for konparadu ku nhos ki sta na Purtugal ya é isu. Kel-la N ta fla-u, kel-la é nha maior difikuldadi, ka simé? É nha pontu prinsipal. I otus, pa N odja alguns otus sénas ki ta kontise asin nau. Mas N gosta di faze YouTube i sta na Cabo Verde N ta xinti midjor di faze pamodi un kau ki N gosta, N pode sta na kualker parti di mundu, N ta fla-u klaru. N tive, N ten oportunidadi, N tive posibilidadi di sta na otu lugar, ma N prifiri ben sta na Cabo Verde, bu sta ntende? I alén da plana sai pa fora ma pasa uns tempu tudu kela é ku senas ki ta fazen ben bu sta ntende i stando na Cabo Verde tipo ki N ten un inspirason forti ya. Ok mi ta fla apezar di mega poku internet karu ten txeu feedback di minis. Dja kustuma foi tema di un trabadju di meu. Ah ok. Epá, lá sta, óras ki bu ten internet é poku, óras ki bu ten txeu txeu pesoas ka ten fasilidadi di sta na internet sima nhos la, bu sta ntende? Pur izénplu, imajina, nton es ka é pesoas é pesoas ka ta ten posibilidadi di odja-nu odja nos vídiu ku fasilidadi, bu sta ntende? El sa ta juga ku megas. I el ta preokupa, ah, si N odja kel vídiu li, nha mega ta kaba, ah, N ka ten mega, ah, isu mas kilu. Nton, el ta txora i kada kada minutu vídiu ki el sa ta odja, el sa ta pensa lógu na mega. I i isu é ka bon. É ka bon i ka ta traze nin benefísiu, tantu pa pesoa ki sa ta sisti-u kuantu pa bo ki sa ta faze kontiúdu online. Pessoas. I en termu di feedback na rua, é tipo, ya, pode ser más fásil. Oji en dia N ta sai na rua, pesoas ta txoma-m Anilton Levy, ki un bês éra rapazinhu tentadu ô ke, sena ki studa na tiatru, ki éra un sena más fásil di konsumi. Nton, kel kel termu di kontaktu asi é más prósimu ki di Kabu Verdi, nos é pikinoti. Idadi la. Ok. Stefano fla, Pregu pregu ta rima y ten letra más ben konstruídu, mas MC Tranka Fulha ten timi forti se tras. Epá, kela pode ser tanbe, bu sta ntende kel bu opinion, N pode konkorda anbus. Y realmenti, y pa ser un bon artista, Bu ten ki ser intilijenti, bu sta ntende? I si bu ten algen pur ditras di bo tanbe ki é intilijenti, bu ta bai más lonji. Bu sta odja? Pamodi é difísil bo sô bu bu bai pa frenti i bu ka konsolida na u ki bu ta faze. Má si bu ten algen ki ta jere-u i ki ta ki ta pensa talvês pa bo, ki ta djuda-u pensa, epá, bu ta leba kila más a sériu. Bu sta ntende? Mésmu ki bu ka ten grandi potensialidadi ô midjór potensialidadi ki un otus, má bu ta kaba pa txiga más alén pamodi bu sta ku un bon timi ki sta ta suporta-u. Ya, kel la. Igor fla, Lenti, super lenti. Oh no, Igor, izatamenti. Stefano, Mitza, dja N suskreve na kanal gósi. Boa, Stefano. Kontinua ta suporta youtubers kabuverdianu pamodi kada novus inskritu é más un motivason pa kontinua. Mitza fla, Ya, mo, ami N ta xinti ma N ten ki faze vídiu más kurtu pusível pamodi nhas amigus ta fla-m mega ta bai faxi. É isu, nu sta ta luta ku nos públiku já nu ta fala kriolu, nton dja nu ditirmina nos públiku di já é un públiku pikenoti, bu sta ntende? I falandu na kriolu ta torna-l más pikinoti inda. Nton é más diretu, dja nu sabe ma é kabuverdianus i é ta da-u prazer sabe ma kabuverdianus sta ta odja-u. I bo bu ta sta na Purtugal, ma mésmu asin bu skodje fala, kumunika na kriolu, bu sta ntende? I bu sabe kal ki é inpurtánsia di purtugês. Mi oji N pode ben faze vídiu na purtugês, bu sta ntende? Oji muntis inskritus, alguns ta sujeri-m a fala purtugês, ma tipu, sei la, ka sta na nha identidadi ô na nha propózitu oji faze isu. Ma, Epá, mas pa la, mas pa la nunka se sabe i ideia é kresce kada vez mas, talvez i sigi kela, ma por enkuantu nu ta ratxa i kes malis nu ta supera sempri, nos é un povu ki sta maioritariamenti ta internet. Tanbe da midjor kondison, mas mas liberdadi. N ta kridita isu. A sériu, si Kabu Verdi tinha net midjor i ku mas kondisons, N ta faze tudu algen ganha dinheru na internet. A sériu, N ta abri skola, modi ki bu ta faze dinheru na internet. Bu sta ntende? Pô, ten un oportunidadi grandi na internet, nu ka ta aproveita pamodi nu ka ten kondisons pa isu. Imajina, internet é un mundu ki ta da-u kondisons, mas Abo ka ten kondisons pa ten internet pa pruveita des mundu. Já kumpri? Mitza, foi un bon tema ku traze li, ya. Obrigadu. Uh, ok, vamos lá ver outro. Osmar fla, Komu kriador di kontiúdu bu ka ten posibilidadi di patrosínius di kes sirvisus di internet pa Ya Osmar, obrigadu man. Trankilu pa la. Uh, ya, por acaso é un ideia interesanti, un proposta. Por exemplu, uh, anu pasadu N faze un publisidadi pa un di kes operadora. Es kurti bastanti, publisidadi foi susesu mesmu. I ate ultimu nu xinta pa nu dibati sobri isu i faze proposta sobri nha kanal. Ma talvez mi ki dislexa, ma ten ben tarafal na ideia di ma tanbe ten más abertura i ma ten inprezas di tantu kes operadores pa pa pusta na nos, bu sta ntende? Ma tanbe ta falta pa mi N kre krexi más i N kre xinti kuandu más konfortável i indipendenti pusível, talvês la pa N txiga nes, bu sta ntende? Ku un prujetu más grandi i ku anbison pa pa tal. O kazu es aseita o nau, pa N sta o másimu livri, o másimu indipendenti, pa ten o másimu pusibilidadi di anda ku nhas pés i pa fla, ya, N konsigi sen N dipende di nada. I tudu ke ki ta ben dipôs nu ta soma go. Nunka N ka ta diskarta pusibilidadi di faze isu. Ma nu sabe ma nes mundu é tipu alvês juga Benfika ou Porto, MPD ou PSV. Nton senpri ku ten kes la na meza, mi partikularmenti N ta pensa kes kuza la txeu, nton ta mexe ku mi. Nton antis di bu seta kualker proposta é avalia si kila ka ta afeta-u, nen tantu bu stadu, tantu bu liberdadi. Pamodi N ta rikorda ka txiga nen un mes ki un tilivizon na Kau Verdi faze-m proposta pa N ka pa N pa N tipu pa N kria un prugrama ô pa N trabadja nun prugrama. Inda sta en abertu kel proposta li i tudu kila foi pamodi es montra ki N ten na YouTube, es es intende ma nha trabadju é bon i es kre pa N trabadja ku kila na ses na ses kuza. I dipôs na kel runion N fla-l i N odja N odja ma N ka ta ten liberdadi pamodi N fla-l, Un kuza sima N trabadja pa nhos, N ten óra entra, N ten óra sai. I i kel-la tipu, dipôs es fla nau, ma la ma es é más liberal, ma es sabe ma ten kel-li, mas ma es ta dexa pesoas liberal. Ki éra konfronta un kuzinha, mas un kuza é na bóka, un kuza é na prátika. Bu sta ntende? I ya, mi é un pesoa ki gosta di vive livri. I pensandu ma sta ba trabadja pa un tilivizon é realizason di un sonhu. Talvês N fla-s ma u ki N pode faze, tipu faze un kontratu di xis mês, un tenporada, sô pa N realiza nha sonhu dipôs. Bu sta ntende? Sei la. Ma li N sa ta fala nhos sobri un kuza ki nunka inda N ka fala ku algen ô un kuza ki inda sta internu. Sô N ta abri oji ma ben ku es ideia li ki N ta atxa super interesanti. Mitza fla, Ahaha, ya, mi N konxe-u na tiatru. Nha prifiridu é Kada Brada. Oh, pois. Ten monti di algen N konxe na tiatru, ate otus konxe-m na tiatrus ki N ta faze na YouTube, otus konxe-m na prujetus di grupu Tikai. Nton, epá, N ta kridita ma kila tanbe djuda-m. É isso. Ten li más un António ki manda munti sena. António, tudu fixi? Bem-vindo. Dexa komentáriu à vontadi, ok? Ei, Tex Souza, manera man. Então, Tex fla kuza ki sa pasa pa ladu li. Mano, dja nu pasa txeu kuza pa li, dja nu fala di muitas coisas. Nu fala di turismu, dja nu fala di coronavírus, dja nu fala di Cenas digitais. Kila ku ta faze tanbe. Ok. Maruka. Maruka gatu. Mi tambi N sabe. N sabe faze. Sta na nha YouTube, na nha kanal. Ya, sta fixi. Nton pesoal, dja nu fala pa un tenpu sabi, inda N sta li, foka sabi. Nhos ba ta pensa na kuzê ki nhos sta fla-m. Ami N tene un tema pa N da nhos li. Kuzê ki más bu krê na mi? N gosta di bu txeru. Ningen na mundu ka ta txera si. N gosta mutu más di eku di bu txeru. Restu di bu soris, perfumi azedu, bu folgu gravadu na koberta. N gosta di purba sonbra di bu bexu na boka'l kopu ki bu bebe nel. N gosta surdina di tra kanhapu na fruta ki bu arma rakuti. N gosta ora ki bu txiga kaza kansadu Sima folgu ki bu djongu tudu bistidu ki N froxa-u tudu ilástiku Bu ta larga korpu, bu ta kudi Hum, kuzê ki N gosta na bo Prumete-m ma bu ka ta ri Odja-u xintadu mo na kenxada Nkrokadu kutubelu na duedju Ta spera kel ultimu pingu kapri di bo txapu. Só kel livru di Prinsezito, Manual di Mudjer, ok? Ten más livru na kriolu tanbe, ten kel di Manti li, mas ten uns letra meu más pikinoti, nton N ka ten óklus, nha óklus dja straga. Ma ken sabe N pode lé algun di kel livru li tanbe, algun poema di kel livru li pa nhos. Kontinuando os komentárius, Paulu fla, Na kredu. Dipôs el fla, Poezia la sta azedu, manu, dentu ruspetu. Na ba, Paulu dja ben ku kes kuza. Ô é si ki é bu jetu di fala? Sta avontadi, ok? N ta spera ma ta ma ta ser idukadu nes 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 diretu. Tek fla, Nha na obiu ta fala di publisidadi i parseria. Kuzê ki N ta fla? Es projetu inda ka tene ninhun ofisial, sa ntende? I muitu purki inda N ka bai atras i muitus inda purki N ka aproveita oportunidadis ki parse, ok? Isu e sinplis. Nton, mas na se tenpu sertu nu ta N ta anunsia alguns pusíveis patrusinadoris ô konfirmadus des projetu. I N ta atxa ma pesoas debe, ô inprezas, ô algun kuza debe odja-nu, youtubers, komu un forma di anúnsius tanbe. Sima es ta faze na TV, es ta gasta monti dinheru. Youtube é un plataforma ki ta fika li pa senpri, nos vídiu ta fika li pa senpri. I ya, nu sta ben dumina mundu, dja nu sta ta dumina, sa ntende? Óki N ta fla nu, ka mi, ma nu jeral, i kuzas ki N ta odja, i influencers ki sta ta kontise na mundu, sa ntende? Modi ki notísias sta ta sta ta ser tratadu i asuntus sta ta ser tratadu, sa ntende? Tudu kela é un plataforma si ben uzadu ta da bon kuza. Epá, odja ken ki sta pur aki, Sofs, dja N ben, sodadi bo Anilton. É mina, oh sodadi bo tanbe, N odja bu nomi N kontenti. Sempri bu ta sta li presenti na live, é un prazer sabe ma meu avô ta ku nos. Teddy fla, i para u ki N persebi bu rekuza. Ya yo, N rekuza. Keston di rekuza, N ka rekuza, tipu fika en abertu inda, sta en abertu, sa ntende? Mas mi tipu N ka inpresiona pa kila inda sa ta kontise. Imajina, N ba runion ku un inpreza ki kre ki kria pa N fazeba un publisidadi kos, mas antis dja N fazeba un publisidadi kos, ma es kria pa nu kontinuaba. Manda so moleza. Dipôs N faze-s proposta na N apoia nha kanal. Es atxa interesanti. Es fla pa manda-s un otu pa pa manda-s otu proposta skritu ô algun kuza du tipu. Pa oxi N ka manda. Bu sta ntende? Alvês nu ta aproveita i nu ta fadja. Alvês nu ta fadja sen aproveita. Sei la. Mister, modi ku sta? Senpri bon. Obi poezia na nos kriolu kru oh no N gosta mé. Mitza fla, Bu kanal krexe rápidu, txeu inskritus, parabéns! Kuzê ki bu ta atxa ma foi algu ki más djuda-u a expandi? Boa pergunta, Mitza. Kel é un excelenti pergunta. Epá, sen dúvida nha kanal krexe. Na un anu pa bu tene 30 mil inskritu é ka fásil, sobritudu kuandu públiku é kauverdianu. Pamodi nos é un povu más poku, más pikinoti, i muitas ves nu ten difikuldadi na suporta algun kuza, ô na poi un subskritu, ô na sigi, ô na fla N gosta, ô até Sa ntende? Nha da un negativu, puzitivu. N pode fla-u nisu na odja, sa ntende? N resebe txeu i so mi N da dipôs di 10 anu, sa ntende? I kel-la foi bon, kel amaduresimentu i kel sabe kuzê ki bu krê. Nton, ka ben ku présa, N ka ben pamodi N ka ta sigi ningen, N ka ben pa, enbóra N ten N ten txeu referênsias i txeu pesoas i txeu youtubers ki N ta sigi, bu sta ntende? Tantu nasionais komu internasionais i kel-la kontribui pa nha kresimentu. Mas tipu N ka faze-l pamodi flanu di tal ta faze ô N kre faze pa tal. N faze pamodi é un kuza ki sénpri N gosta i pamodi N ta kriditaba ma N tinha algu a daba i pa akresenta. Nton, óras ki bu ten algu a da, algu a akresenta, bu ta krexe. Ser igual i ser ripititivu é kansativu. Muitas vezes pode bon ô alvês nau. Mas ten si bu ten algun partikularidadi na bo, algun kuza ki ta diferensia-u di otus, epá, bu ta bai lonji. Bu sta ntende? Pô pesoas muitas das vezes ka sa ta odja u ki é igual. Ma pesoas alvês ta krê diferenti pa tipu pa inpresiona-s, es ta krê inpresiona. Un otu forma tanbê, la tanbê é mutu tióriku dimás. Pa N fla-u kuzê ki realmenti faze-m bonba foi insisténsia, foi akredita na un prujétu, foi ki na primeru simana, na un dia, kandu N kumesa, N publika dos, três vídiu na kel mésmu dia. Nton, é tipu, modi ki N ta fla-u, é tipu mostra ma ma N krê i faze públiku akredita ma ma N sa ta ma N krê ma N sta sériu. I pesoas gosta di kuzas sériu, gosta di algen ki es ta fla nau é sériu i bu bu kontajia-s di algun forma pode ser algun kuza ki es ta sa ta spera. I N ta kridita ma foi kel-la, ma foi ma foi kes pontus la ki faze kon ki kanal krexe, faze kon ki kanal. Ki pesoas odja un vídiu dipôs interesa na ben odja otu, interesa na pa. I tanbe un otu kuza foi ka ka faze senpri mesma kuza. N kaba pa kria diversu kuadrus dentu di kanal ki N kumesa ta da alguns, alguns kumesa ta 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 bai pa tras, mas ten alguns ki N pega afinku di leba sériu. Por un mumentu bu ta fla, nau, para kila é ka so Anilton ki sta na kel kuza la. Anilton sta ta trabadja. Purki N leba-l a sériu, purki N faze-l ser algu profisional, purki N faze-l ser algu, epá, é isu ô nada, nau, é isu i isu, ate. Nton, óras ki é si, óras ki é si, bu ka ten otu saída a non ser faze i bu da midjór di bo pa ser bunitu, mésmu ki é sô bo. I N ta kridita ma maioria di youtuber, sobritudu nos kabuverdianu, ki asin sta na kumesu, Nton, nu ka tene dinheru pa nu paga un iditor ô pa pa paga pesoa ki sa ta ki sa ta faze roteiru ô ki sa ta faze algu di tipu. É nos ki ta faze tudu kuza. É nos ki ta pripara kámara, ki ta fika frenti kámara, ki ta ki ta faze marketing a vólta, ki ta publika, ki ta envia pa pa redis sosiais. Bu sta ntende? É nos. Kerenu ô nau, nes primeru fazi é nos. Epá, si di uns ténpu ben ten nisisidadi di trabadja ku ekipas ô ke. É so é so benefísius, but por enkuantu é nos. Obrigadu pa kiston. Só fla konta mintira sobri kuzê ki sta faladu. Sta faladu di monti kusa mina. Konta mintira bo ken ki konta? Ka ta konta mintira, ta konta so verdadi. Tek, prigisa ne? Tek, bu ten razon, prigisa. Alves, prigisa é pior kuza. Nau, i más pior ki isu, é dexa pa manhan. Ya, logu na inisiu, kuandu N kumesaba ta fazeba vídiu, N kria un frazi ô di un múzika. Tipu, ten uns kuza ki N ta fla, Ando divagar porque já tive pressa. Nton, mi N poi, Ando depressa porque já perdi muito tempo. Sa ntende? Tipo, pamodi éra kuza ki N devia fazeba anus atrás i so mi N faze gósi. Nton, pur isu, na kes primerus mumentu, N kumesa tipo eufóriku ta kria kontiúdu i tudu más. Tinha más dinámiku até. Mas, tipo, é tipo gósi N xinti satisfason di un kuza ki, ya, mi é pusível dja N faze-l. Bu sta ntende? Já é pusível. Epá, N kria un kuadru konvidadu spesial i oji dja pasa más di 50 pesoa na kel prugrama. I tipu, N sa ta fla-u di nomis i anónimus ki pa primeru bês ki nhos ta odja i nomis konhesidu. Bu sta ntende? Ki pesoas ki talvês ami N ta fla nunka N ka ta fazeba intrivista. Ô nton, sei la, bu sta ntende? Nton, ma pa ku kualidadi i krisimentu di projetu pesoas basta kridita. I si antis mi N ta kontataba pa pesoas pa tal, oji pesoas ta kontata-m pa tal. Nhos ta persebe kuzê ki N sta fla? Nton, tudu kila ta. Brr. Ok, Mitza fla, ya, muitu ben. Bu tistimunhu. Ya, Mitza, obrigadu bo pa sa ta partisipa na ku kontiúdus i ku perguntas i sujistons di temas interesanti. Paulu fla, bu ta bai lonji, manu. Kontinua. Paulu, obrigadu, ya. Ideia é bai kada bes más lonji i ka ten tenpu pa para. Lopes, oi Lopes. Liedson, tudu bon? Osmar fla, N ta atxa interesanti kontiúdu intrivista artista. Nha opinion, foka na pikenus enprendidoris ku ses projetu tanbe. Bless. Ya Osmar, é isu ki N sa ta fla. Ideia é kada bes más alastra. N kumesa-l na mundu di múzika. I pamodi éra asuntu ki N staba ki staba más en dia ami, N sa ntende, tinha más fasilidadi. Mas dja N odja modi ki N ta fla, nisisidadi di anplia-l pa otus setoris i otus árias. I kel-la nu ka ta diskarta, ma N ta krê faze-l na mumentus sértus ki N ta konsigi da sustentabilidadi. Sima N fla-u, ta parse un kuza fásil, ok, ma é konplikadu. I óras ki é sô bo, pur izénplu, muitas das vezis, Ô nton el ta torna inda más konplikadu. N ta kridita ma di uns ténpus ta ben ten kondisons tantu emosionais i struturais tipu pa faze isu krese. Ya. Obrigadu pa partisipason. Liedson, ka ten notisia di Mota Junior. Aliás, até momentu inda é u ki nu informa sobri se dizaparesimentu, até momentu inda ka ten algun kuza sobri. Asin ki ouver, N ta faze posibilidadi di traze pa nhos. Mitza fla, Ya. Kuadrus traze-m txeu inskritus. Sanpadjudu ku badiu, joven ki ta inspira. Mostra joven ku talentu da-s kel suporti. É isu, pamodi tipo é kuadrus ki bu ta faze en parseria ku otus pesoas, bu ta konvida pesoas pa epá pa soma senpri, bu sa ntende? I kel-la é bon, bu sa ta faze pesoas, bu ta bu sa ta uza bu plataforma komu montra pa es expõe ses sena, ses trabadju, ses ideias i au mesmu tenpu bu ta xinti ben ku isu i bu kanal, bu projetu sta krese, bu sta ta soma, pamodi é asin ki so asin ki nu ta krese. Lopes fla, Na bu Endret bu ka ta pensa na konvida alguns artista? Epá, axu ki inda na Facebook kila é ka pusível. Na Instagram N sta meio tímidu, asi mi ta rapara ma ku tenpu bu sta ntende. É tilivizon. Sandra fla, Ami é bu fan. Kontinua bu ta bai lonji. Obrigadu ya. Salve Sanilton, bu ten algun parseria? Dja nu fala sobri isu. Ten ideias di parserias. Ten pesoas interesadu na nha projetu, mas ainda nu ka fitxa ninhun parseria ate enton. Ou seja, Acho ki nau. Talvez N pode ten alguns ki tipo, ten parserias ku ta faze ki mesmu ka munitáriu, é tipo é un parseria, bu sabe? Nton, alvês N pode des mumentu N sta ta fazedu kel pergunta li, N pode fla N ka ten, ma alvês dja N ten algun akordu ku algun pesoa ô ku algun entidadi. Yeah! É interesanti, interesanti. Tipo adi es es txoman di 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 palásiu di tipo di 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 presidência da república, pesoa ki ta trabadja la influenti, pa N ser embaixador di prujetu Menos Álcool Mais Vida. Nton kel-li é un vantaji i vizibilidadi ki nha prujetu sa ta ten i ki sa ta leba-m pa kes lugar la, pesoas sa ta sa ta nota algun kuza na mi. Ma akredita, dja faze un mês inda N ka da resposta. Ya, N ten kel paranoia la, N ten ki ranja un, sei la, un sekretária ô kê. Mas, te ki otus ba ta ri, mos. Sta na kes kusa. Lopes fla, Bu ten anhos komu parseria. Bu ten anos, ô nau? Dja sta. Maior parseria ki un artista, ki nu, nos youtuber pode ten é pesoas. Ei, Missy Mundo, Missy Mundo, Papá ka kurti, e ri, e balansia kabesa, e fla, Omi dja, dja bira sima mininu, ta nganadu ku mó di sukri. Kel-la ki é midjór mudjer di mundu? Tánbi es bóla sta kuazi ta fra. Sikrê tudu ómi djunta sopra, e ka ta sirbi pa brinka más. Fumu, fumu lenha ka ta intxi bolon. Demu, kel-la ki é midjór mudjer di mundu? Agó, nhos ki ten skóla, nhos splika-m. É trokadu si sintura di boneka? Ô kel odju di galu banhu? Não, gatu banhu. É kel kabelu. Petu karisia. Nhos traze-m el li boka rubera p'e korta na sigundu galu. En bes di abri konputador p'e da rinkada pa madjidor. En bes di abri tilivizon p'e djobe si agu sta na bidon. Nhos pon el la pe di sera ta fatia pedra pa paralelu Ô dentu rubera prinsipal ta djunta kaskadju pa troka ku pon. Ô na boka dondia mar gros ta ngoda mar pa da larea. So pa N odja se midjor mudjer di mundu mé. Missy CV, Forti mininu ki ta pasaba kabaku Undi ki e baba es manga del Magru ma finadu, kanela ma karsa Piskos ma jirafa, brasu ma zagaia Dedu ma ladron, lebi ma papel Kantu Tun gratu, bariga fundu, rostu di fiu, kosta laxa, son lisu, petu wis, fiu. Skamota fla, Bu ta fala português? Eu falo português. Eu percebo português. Eu preferi falar crioulo porque eu penso em crioulo. Se eu falasse em português, vocês veriam com os livros de Camões ou de Fernando Pessoa a julgar a minha forma de falar, porque não tenho hábito de comunicar em português. Então, por isso, vocês vão julgar o meu dialeto, talvez, o meu sotaque, principalmente. Ou então, em alguns casos, eu posso dar alguns erros ortográficos de concordância ou algo do gênero e, epá, mas que eu falo e que eu percebo e que eu vos faço entender o que eu falo, podem ter a certeza disso. Até tem uma que fala em, que fala português do Brasil, cara. Ela vê muitas coisas, ela segue os putos, os canais de YouTube, estás a perceber? A minha irmã fala, já agora vou dar um erro enorme, ela fala brasileiro. Yeah. Quem me mandou mensagem? Ok, Mitza fla, muito bem, mi também já surgiu algumas oportunidades, mas esta crê exclusividade para trabalho só com essa, mas aquela é que fixe, te limitou. Pois, é isso que estás a falar, às vezes nem tudo parcerias ou tudo patrocínio pode ser benéfico para o projeto. Boa, Mitza, obrigado pelo cumprimento, lição. Yeah. Escamota fla, eu fico a ver os teus vídeos para já aprender a falar crioulo. Há pessoas brasileiras, tem alguns brasileiros que me seguem para falar, para aprender a falar o crioulo. Há portugueses que me seguem com a mesma finalidade. Estás a ver? A nossa língua pode ter uma barreira enorme em termos de população, em termos de abrangência da pessoa, mas tipo, é uma língua do futuro. O crioulo é a língua do futuro. Yeah. Depois, tipo, há pessoas, tipo, tem uma língua, uma curiosidade, a jeito de curiosidade, tem uma língua que é papiamento, que aproxima muito da nossa língua crioula. Também porque são, tipo, eu acredito que gerou do nosso crioulo cabo-verdiano, porque no tempo de escravatura, tudo isso, essas coisas, o papiamento foi para, eu já esqueci agora. Tive a estudar essa coisa, mas eu já esqueci. Hã? Como assim? Hã? Vou lá, vou dizer onde é que se fala o papiamento. Papiamento é uma língua falada no Caribe, Northland. Tipo, mais principalmente em Aruba e Coração. Agora sim, até tem uma artista, acho que é de Coração, Coração, ela canta na língua papiamento e ela já fez featuring com algumas artistas, ou talvez uma, já esqueci agora, cabo-verdiano, porque ela quer integrar-se no nosso mercado. Tipo, se vem no mundo todo, ou nos que estão mais próximos, tem interesse no mercado cabo-verdiano, porque aqui realiza-se vários festivais, então com isso os artistas interessam em entregar nesses mercados e acabam por fazer colaboração com o artista da casa, estás a ver? Yeah. É, da mesma forma que temos artistas ou músicos cabo-verdianos, ou cantores, nesse caso, a cantar em português e em inglês para entrar no mercado dos outros, da mesma forma, eles também o fazem. Tipo, cantando alguma coisa em nossa língua, ou coro, ou algo do tipo, para infiltrar na nossa comunidade. Temos um exemplo de uma artista que não é internacional, não é internacional, mas tipo, não é de outra origem, é origem cabo-verdiana, tipo Soraya, né? Acho que é Soraya que ela chama, Soraya. Soraya, menina. Ela, tipo, ela cantou, ela canta, tem costume de cantar em português, lançou várias músicas em português. Mas ela cantou crioulo quando contou a música, bateu muito em Cabo Verde e na comunidade onde tem cabo-verdianos. E não só, para verem, a nossa língua, ela é universal. Vocês aqui ainda não perceberam. Vou lá ver, vou ver o vosso comentário. Valdo fla, Txi ahaha, muito bom, a mundo, nos magro nu ta sufri. Bu txeka? Lopes fla, Bu ta fala Olof? Moi je sais pas parler Olof, je sais pas. Peut-être je vais pris un jour, mais pour l'instant je parle pas, tu vois, je me débrouille à parler français, je parle créole parfait, portugais je comprends et je me débrouille aussi. Mel, arete ku kes kusa. Mendes fla Aruba y Kurason es ta faze parti di Reinu Olandês. Es ti inda é di kolónia olandês. É isu, es é di kolónia, es tipo es ta faze parti di Karibi, di Inglaterra, Holanda, sei lá. Neerlândia, Neerlândia, manera ka ta da. Mel kuzê ku kre fla? Kriolu ta bati más ki purtugês. Ou nau? Bu txeka? Kriolu é brabu. True. SK Mota fla true. Mel, Anilton qual é? Anilton sta li, Anilton sta tranquilo, nho fala vários assuntos. Hoje as lives são muito fixe. N gosta bastante di participação di cada pessoas. Dja nu bate record, 1 hora di live. Yeah. Acho ki nunca fazeba kel bureza li. Mas sta ta ser interesante, dja nu vários, dja nu fala vários assuntos, dja passa mais di 400 pessoas nes live. Ta ben ta bai. Pamodi si, Youtube é un vida koreria, pesoas ta ben, ta odja, kuriosidadi, dipôs ta bai, ta torna ben, ta bai, si yo. Dja dura N ka fase vídiu mo. Ai ai, N ten monti ideia ma prontu, prátika ki ta falta-m. Emanuel Saro Fix, Es kor, o teu kriolu é di ondi? O meu kriolu? Tipo, si formos falar a nível do kriolu, Nós conhecemos o que eles chamam de badiu e o outro que eles chamam de sampadjudo, percebe? Eu falo do badiu, eu sou da ilha de Santiago, Tarrafal. Tipo, há muitas variedades, ou assim por dizer, o crioulo vem sofrendo algumas alterações, ou vem moldando, ou vem mudando. Mas há ainda localidade onde se fala aquele puro crioulo. Quando dizemos puro crioulo, são aqueles que têm pouca cultura, ela é dinâmica, ela é dinâmica. Então, com isso, a própria língua também sofre alterações. O próprio português, como sabemos, ano em ano há algumas mudanças na gramática, percebe? Antes há palavras que se escreviam com C antes do T, agora, tipo, cortaram esse T, então já percebi. Ah, epá, a gente não sabe onde vai parar essa coisa. Mas pronto, como estou a dizer, referindo à pergunta feita aqui por Escamota, é isso? Eu falo crioulo de Cabo Verde. Existe crioulo de Guiné, aí está aí o Paulo Garcia a falar crioulo de Guiné, esqueci, né? Até rimou, estás a ver? Existe crioulos, tipo crioulo é uma fusão de línguas, a própria a crioulo, crioulo significa isso, a fusão de línguas, tipo mistura. O nosso crioulo cabo-verdiano é forte, percebe? Porque embora Cabo Verde foi colonizado por portugueses há muito tempo, percebem? Nós mantemos isso de falar o crioulo. Percebe? Porque os outros colonos, as outras colônias, melhor dizendo, eles têm as suas línguas também, digamos, maternas ou línguas anciãs, mas eles acabaram por falar português. Percebe? O português foi mais predominante aí. Aqui nós falamos o português, somos, não, não falamos, somos obrigados, repito, obrigados a falar o português. Verdade ou mentira? Quem nunca, eu até já falei no liceu, tinha uma, em cima de disciplina português, tinha um professor que, tipo, nós já éramos obrigados a falar português. E tinha lá um cofre que quem falava crioulo era obrigado a colocar 5 escudos, percebes? Nós éramos obrigados a pagar uma pena por falar língua crioula. É normal, porque a língua crioula não é oficial até então. Então, por isso que na escola ou nas ocasiões oficiais, até na televisão, Telejornal é falada a língua portuguesa, estás a perceber? Tipo, há pessoas que defendem isso, há pessoas que são contra isso, ou então defendem o crioulo, a utilização do crioulo nessas, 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 nessas ocasiões. E até no parlamento cabo-verdiano, se perceberem, são, só falam, só falam português. Mas quando querem falar com o povo, viram-se para a câmara e diz, Nhos obi li, nhos sta dretu. Stefan fla, Nilton, abo é di Tarrafal, mas bu kriolu é di Praia. Kila ki sa fla, kriolu ta muda, mi ta kaba krenu ou nau, é pa to change. Ago kriolu di Praia. Paulo fla, kriolu, kriolu ki é lingua di street na tuga. Txeka. Kriolu é forti, kriolu ten se potensialidadi, ten se forsa. Sa ntende? Enbora muitas vezes nu ka ta odjal, ma el ten. Es Kamota fla, Compreendo, realmente é uma injustiça. Estás a ver? Li sin ka sa ta fala sobre kel ki N ta fala di. Pessoal, se ta nhos un pouco di kel livru li, nhos nhos ta intende modi kel genética di kel poeta cabo-verdiano li. El ten anu ki el skrebe, desdi 1900 i tal. Kel livru li é livru, es primeru livru i poezia ki sta li el kumesa skrebe desdi 1900 i tal. Bu ta ntende? Nton, e pa sô pa nhos ten un noson, é un livru antigu. I i i el ta skrebe di un forma más antigu pusível. E e ten uns palavra ki sô na kel livru ki nu ta atxa, na kriolu ki sô na kel livru ki nu ta atxa, ta ntende? Má sô ki se poezia es é kunpridu. Ami poezia kunpridu N ta fla nhos klaru, ka mi, N ka mutu. Má txon el ten un li kurtu, Sodadi. Bai pa bu pode dexa-m ku sodadi Pamodi si kabadu ka ten sodadi Ora ki bu ta bai txora pa sodadi Pode fika na xintidu d'argen ku sodadi Tristeza na kurason di kada un ku sodadi Si bu ka ten si bu ka ta dexa-m rikordason ku sodadi Nton dexa-m un kuzinha di sodadi. Pamodi tudu ki N pode ten é sodadi. Sénpri N ta fika ta lenbra pamodi sodadi. Bai faxi ku korason di sodadi. Pa bu pode fika ku sodadi. Di torna ben xeiu di sodadi. Pa nu ben basta tudu kes sodadi. Kel-li é Júlio Manti. Foi skritu na 1991. Sô pa nhos obi, é antigu. Má ten uns ki é más atual, ka sabe? Aoi, ten un ki txoma Karta di Lonji. Karta di lonji, karta di lonji Konta-nu segredu di ken ki bai ki dexa-nu ku sodadi Karta di lonji ben konta-nu di ses bida Na txon di stranjeru si si sa ta kredu Ben konta-nu si nos imigranti sa ta kiria sosiedadi P'es labanta nomi di Kauberdi na txon di stranjeru. Karta di lonji konta-nu mizéria nos gentis na txon di stranjeru. Fla-nu modi k'es ses sta dia se trabadja pa konsigi bida suguru. Pa un futuru na txon di Kauberdi. Karta di lonji konta-nu rekadu Pa nu pode atxa kusa mata sodadi. Ken ki bai ki dexa kudadu. Trankadu na petu kretxeu ku amizadi. Karta di lonji, kuze bu ta razenu. Ki bu ka kre fla-nu, nen bu ka kre da-nu. O nton bu sa ta ngana-nu. Karta di lonji, bua sima ponba ku bu kor branku sima flor di. Tiba, xeiu di nobidadi brajeru di di bida-l nos genti na txon di stranjeru. Kel é livru di Manti, pesoal. Kel é fixi, N gosta di kel poezia li. El skrebe-l na 1990, dja dura, dja ten tenpu, mas la N sen obi kuzê ki. Mel fla, Yah, na tuga tudu algen ta ntende kriolu. Ainda ben, Mel, asi bu pode pô, komu bu ka sabe fala purtugês, bu ta safa ô nau? Stefano fla, Mi própi dja da-m sodadi. Ô nau, Stefano? Pesoal, ten un ki N gosta, el txoma Ken ki Kredu. Ken ki Kredu. Ken ki kredu, dadu rostu. Ki ka kredu dadu kosta. Ki ka mestedu durmi na friesa. Pidi ka dan ki ta dan burgonha. Dura ku dan ki ta magrisa-m. Ora ki dan ki ta dan kudadu. Es ta da-m Es ta da-m pa es da-m ramoki. Txeu ka bu da-m, N ka sta dodu. Poku ka bu da-m, N ka mininu. Da-m na midida dretu, na vontadi nha paladar. Na txon ka bu da-m, N ka katxor. Na kotxu ka bu da-m, N ka porku. Konbersu sertu ta konbersadu, ki ka sertu ta murmuradu. Ta fika senpri ta ripitidu. Txeu ki ka txiga, poku ki resta. Mal tadjadu midjor ki nunpriti. Diskonfortadu fla un bes, pa boka baziu dexa lingua intxadu. Na porta sisténsia nos tudu nu ka kel mé, mas na porta di baladu ka ten riku ka ten pobri, ka ten branku ka ten pretu, ka ten bunitu ka ten feiu, ka ten preta ka ten kabron, ka ten ka ten peta ki fari fabor, la é tudu kosta pa txon. Téra na róstu, pizon na petu. Sufri sedi seti dia, skese d'agu pa tudu senpri. Júliu Manti, Nha Munana, Tarafal di Santiagu, agostu di 1990. Se dja dura, é so es li bu sai axu ki anu na 2019, ya, N tene li autógrafu ki autor da-m. Epá, ah. Pa nhos odja, el ten un kontiúdus la di 1990. Txon esi talvês el ten más resenti. Ya, el ten un di 2013. Txoma Konta Konta Mal Fetu. Mil móre insodadu, otus móre ngasgadu. Boita stória. Nosenti kume ti farta. Kabadu kanpion, fikadu fonforon. Aima na séu di Kauberdi, ngostadu na pé di paredi. Sinu tokadu, bandera isadu. Tokadu tanboru, fladu tudu é so koru. Rekadu dja dadu, risposta kaladu. Konta dja fadja, rezan dja satadja. Nes konta mal fetu ki nu pirdi ruspetu madjigadu dja abri. Na mil na mil baladas dun sinu na meia noiti inpinu alma kortadu di fernu na sol kenti di infernu. Invernu. Sonu staka dentu d'odju. Speransa perde na fodju. Ma magradu dentu-l des ki katxa nu merese. Na ondia sarbaxu di mar flui spritu ki boia n'ar ferbura sangi trapadjadu. Nobidadi konta satadjadu. Ya pessoal, kel é di livru di Manti. N ta sipara lison. Txon oi kuzê ki nhos ta fla sobri esas koizas. Ah. Mel, kuzê? Bon, bon kuzê? Bon na português? Só sei português di Casimiro Teixeira. Ah, ala nos é bon. Venho, vou, vou e venho. Sou imigrante. É. Alô pessoal, kuzê ki sta fladu? Ken ki sta vivu pa li inda? Ken ki sta vivu pa li da sinal? Bom, na hora di live yo, ami loko. I'm a loving loko. Ah, ke ke nha live? Un dia ma un badu N atxa 3 kazamentu Kes 3 kazamentu tudu ben konsibidu Adeus Un dia ma un badu Nhos konxe kel múzika li pesoal? Nhos ka konxe kes tipu múzika li mo Nhos ten ki konxe múzika di Kauberdi Múzika di téra You know Prison Break Em Busca da Verdade Pessoal ki ta faze durante es es temporada di uh, isolamento social? Kal ki é nhos atividadi? Nhos fla-m la, N kre sabe kuzê ki nhos sta ta fase nes stadu di imerjénsia diklaradu. Dizê-m la, dizê-m la, dizê-m la. Bo ba, d'onde bo ben, u ke bo traze, N kre sabe. Bo morada, N kre sabe. Ken é ke bo namorada? Ok, Mitza fla kursu online pa prende kuzas novu. Boa Mitza, abo é intilijenti. Abo é intilijenti yow, abo bu konxe. Mitza abo, yow, N sta grabadu di bo, N ka fla-u inda pamodi N ka atxa xansi. Ma N pode fla-u gosi li pamodi bu sta li na kumentárius, na diretu, ok. Bu ben Kau Verdi, bu fika di atxa-mi na Tarafal, bu fla ma bu ta atxa-m na Tarafal. Pa oxi, ka obi un ka odja-u. Ma prontu, pa kel ki N sabe, bu ben bu bai dretu. Vida ku saúdi. Pesoal, N ten más un livru tanbê ki inda N ka lé. Ker dizer, N kumesa lé, N lé uns 3 pájina pa i. Txoma O Diabo Foi Meu Padeiro. É livru di Mário Lúcio. El ta konta stórias ô intrivista ô konversa ki el tive ku pesoas ki stevi na. Na kanpu di konsentrason. Tipu, el fala-l di un fórma interesanti, diferenti di kes abitual, bu sta ntende? N atxa-l interesanti, pur isu, opa, ami é prigisozu pesoal, N ten más di 100 livru li na kasa, más di 100, más di 100, N ta fla nhos klaru, ka mintira, maioria furtadu, N ta fla nhos klaru, ka mintira. Na ki kuartu li ka sta pamodi resentimenti ki N ben pa li nton ka sta. N dexa un monti la Purtugal N baba un épuka ku ideia di fika na Purtugal N baba ku nhas livru bureza N dexa la dos livru na kriolu di tipu ki ta nxinau kriolu ba te ki N tinha ba te ki tanbe N ka lé. Ten un ki é 45 palavras gramatika N skese gora N ka sa ta lenbra ma prontu. Outra história. Kamota fla na ta faze nada. Ah é. Ami pur izénplu nes nes épuka li, kuzê ki N ten stadu ta faze? Pesoal di sériu, N ten stadu ta faze. Ami N ka sta mutu vídiu na internet, pamodi stadu di kuarentena. Óki stadu di kuarentena, nha kaza ta torna un Mo ki N ta splika nhos? Un spési di di pesoas ki, bu sa ntende? Ami, es ka ta odja-m txeu, ami N ta fika déntu nha kuartu. Mas, o barulhu ki ven di la mi sofoka i saber ki a pesoa aki en kaza não me dexa livri pa fazer vídiu. I oji N sa ta faze dirétu pamodi tipu. Ya, aves es ta sai, dipôs N ta kumesa, dipôs es ta ben, es ta txan li, xma fu. Ma N ka ta kumesa óki es sta li. Ya, stadu en kuarentena, tudu ken sta na kaza, ningen ka sta trabadju, minis ka sta skóla, nton es ta sta li, e rabulisu pa li, rabulisu la. Ami, N ta pruduzi óras ki ka sta ningen, bu sta ntende? Pur izénplu, modi ki N sta bistidu, modi mi N ta atua, dipendendo di ropa ki N tene, traji. I kuzê ki N krê fla nhos? Kuzê ki N fla nhos? Nhos obi? Nhos obi kuzê ki N fla? Soku na denti. Ok. Xa N lé kuzê ki N sta ta fla. Boa tardi, Boz. Ser ben-vindu i komenta. Se pesoas li interesanti ta komenta. Nu sta ta fala di asuntus diversus, dja nu fala di várius. Ok. É un prazer senpri tene nhos pa li. Ok, nu podia staba na kualker parti di mundu, ma nu sta li. Ya, nhos é inportanti senpri pa mi. Mendes fla, Nes mundu bu ten ki sabe anda, tra un pé bu poi kel otu, sen da di banda, po ka npara na disgostu. Yow, abo é pueta, yow, abo ta bo é bo é boas. Brian, boa noite, N respondeu bu boa noite, bu sa ntende, abo qual é? Le bus, abo ta sta na France? Tu es en France? Tu arrives en France? Ça va? Tu arrives, tu arrives, tu habites, tu habites, tu arrives, arrive, arrive, j'arrive, j'arrive, dja txiga, j'habite, t'habites, tu habites où? J'habite en France, tu habites en France, c'est ça? Ça va? Bienvenue au mon chanel Moi je m'appelle Anilton Levy On est en direct On parle sur euh, différents euh... Différents différents trucs, différents différents je sais pas quoi, you know? Yeah. Xa la nhos más un poema enkuantu nhos ta pensa na kuze ki nhos ta fla. Kau ka ta midjora, kau ka ta midjora La baxu rapazis ta txora La riba moron gentis sa ta simia sen txon Pa nu ka vive sufridu nu ten ki fika izoladu Ku nos boka kaladu ta spera midjoria Kulpadu é un ki ta txomadu El propi k'é koitadu Ken ki ka debe ta paga El ki ta leba karga Na maré di buska puzison Es tudu konku na porton Txiga maré di da kondison Es larga-l na konfuzon Rapazis na paredi pastor Ta miasa sai ku ronkor Ora k'es faze rabulisu Ten kes otu ki ta fla é purisu Kes ki ta pasa di largu Ki ta djusdjusi manga larga largu Kau sta mariadu mé É ka si ki nhos kre Ningen ka ta da soluson Ta sirbi so labanta konfuzon Es ta fla kau ka ta midjora Ken ki ka sabe ta fika di pa tras ta murmui. Yo, manti li sin e foi un koxi intilijenti. E kuzas ki ta kontise li sin, bu sa ntende? I sa ta kontise na un parti, nhu sta odja algun parti ki ta faze, ta inkaxa ku kel ki sa ta pididu oji. Tipu, midjor. Maria, ku você sabe como te quero, você sabe como te preciso. Ah, tu es de Cabo Verde, mais tu es où? Tu es où? T'habites où? Je dis, je demande, tu habites où? Mel, nton ki inxina Anilton fransês? Mel, bu fla pa N inxina-u fransês ou bu fla ken ki sa ta inxina-m fransês? Moi je comprends pas là, moi je peux parler français avec toi, mais toi tu peux pas me répondre en français, mais s'il te plaît, Dis-moi qu'est-ce que vous voulez dire avec cette phrase, you know? Stefanu fla, Ser verdaderu, ser sinseru, ko ko xuxu pé di feru, ser modestu, ser onestu, ko ser dexa di ser patekel. Oh no! Ah, Brian, bu sta na Santiago, ok, isso é fixe, ya, campeão. Santiago. Mo ki sta la pa Santiago? Kuzê ki sta fladu? Kel ki é asuntus ki sta ser tratadu nes momentus na Santiago? Kel ki é asuntus di momentu na Santiago? Fla-nu pa nu sabe si ten manda pa nu djuda. Pessoal, ten un li, ten un poezia li ki é interesanti. Yo, nhos txeka kel-li, é louku. Nhos sta priparadu pa lel? Pena N ka mudjer Si N era mudjer mundu ka era igual Maridu nen di algudon Fidju nen di golfinhu Kumadri nen pusora Fidjadu nen ben kriadu Si mi era mudjer N ka ta badjaba nen ku nha armun N ka ta kasaba nen ku imigranti N ka ta kunbersaba Nen rapasinhu ki fari pa pon mo lisisan. Si mi era mudjer, N ta da ku tornu so dentu fornu, N ta toma banhu dentu tanboru, N ta lenbeba bexu rostu pa tras, N ta txupa dedu baxu-l sulada, N ta pinta boka kor di agu linpu. Si mi era mudjer, N ta anda so pa nbosgu. N ta kanta so dentu-l mi. N ta meteba grilu fereti. N ta de. Tudu mes N ta saíba di kabesa. Tudu simana N ta mula runhesa. N ta kapa katxas, N ta mata boi, N ta piza bodi obu. Mi, si mi era mudjer, N ka ta kudiba nun kasta d'omi, nen ki txoma-m Maria. N ka ta ba nen tipu-l festa, sikre matadu alifanti. N ka ta. kanba nun stilu badju nen si Paulinho Vieira kanta Maria. Mi si N era mudjer N ta mara pé ku San Kaetanu N ta mara duedju ku Maranganha N ta mara gana N ta N tapa ku nganha Si nha boka papia na omi N ta kebra-l ku po di pilon Si mi era mudjer Prinsesita é loku ta. Por akazu un livru interesanti, spetaku, N kurti bastanti. Nhos da spirienti pamodi si nhos ka tene di nhos, nhos da spirienti mal. Brian bu odja ti kai? No, ti kai sta di kuarentena, tudu algen sta di kuarentena, gosi ki é mumentu di odja algen mo. Gosi nu ka sta ta odja kunpanheru, gosi nu sta izoladu, nu sta na izolamentu sosial, bu sta ntende? Mi mi senpri N ta faze-l, mas gosi é un obrigason, stadu di imerjensia pa Kabu Verdi interu, pa kudi es alerta, pa obidese ku sistema. Bu ntende kuzê ki N sta fla-u? Konprende situason. Ei, kriola. Ka ten nada nes mundu ki N ka ta fase si bu era di meu. Ka ten nada nes mundu ki N ka ta fase si bu era di meu. Sa bai ô? Sa fixi? Xepa moa. Komentar, Stefano fla, Fladu fla-nu fla ma mi ka ta inporta-m kuzê ki fladu mundu fla nha vida ami N ta vive di manera ki ta da senpri pa midjor nunka ka pa pior pamodi boka di mundu ka ta pô-m ta sufri dor. Temos um poeta aqui conosco, Stefano Mendes. Stefano Mendes, onde estás, cara? O mundo é daqueles que são loucos, loucos, loucos da vida, loucos da memória, loucos do momento, loucos de saberes. É ka pur si ki N agrada-u No para ka si É ka, é ka Mo ke txoma? É ka npusível agrada-u Pamodi nada é ka npusível Bu bali más ki kel ki N ten pa N da-u N sabe. Bosiana, bosiana, bosiana Bosa grandi jonota, oh eh Bonsiana rapariguinha parsidinha Ami N kriaba tudu agu Mi N ta djara tudu agu ku tudu mimu Pa mi N kazaba ku imigranti di Olanda Bonsiana rapariguinha parsidinha Ami N kriaba tudu agu Pessoal manhã sta Sta na nhos un kuzinha Nu da un tempu Nu ta volta otu dia ok Obrigadu pa nhos tudu ki komparese nes diretu Foi un prazer partilha momentus ku nhos Nu fala di asuntus interesantis Obi partison di pesoas ki ben ku temas importantis pa nu dibati Ken sabi na próximus lives també es ta ser asin i nu ta kontinua ku es union ok Nhos fika dretu One love É nóis Anos é modi One love.